Arkadaşlar merhaba. Epson M1100 yazıcımıza dolum yapacağız. İlk başta yazıcıyla beraber gelen siyah boyayı boş bir pet şişeye aktarın. Daha sonra bu şişeyi yıkadıktan sonra bizim stencil boyamızı yıkadığınız, temizlediğiniz şişeye aktaracaksınız. Ben tabi bu arada üzerine etiketimi de koyuyorum. Şimdi doluma geçiyoruz. Çok basit. Damla olarak görünen simgenin olduğu yere 5 saniye basılı tutun. Kapağı kaldırıyoruz. Dolumumuzu yapıyoruz. Dolumumuz oldu. Alıyoruz bu eşiğimizi. Tekrar 5 saniye basılı tutuyoruz buraya. Şimdi kendi kendine kurulumunu hazırlıyor yazıcımız. Dolumumuz yapılırken baskı kafa kendisini hazırlıyor. Işıklar şu damla ışığı tamamen sönecek. Power ışığı açık, sabit kalacak. Bekliyoruz. Bir 5-10 dakika sürüyor. Beklemeniz gerekiyor. Etiketimizi de yapıştırdık. Special Tattoo etiketi. Bu arada yazıcımıza kağıdı tek tek verelim. Çünkü çok ince olduğu için sıkışabiliyor. Birkaç tane çok fazla koyarsanız. Dibine dayandığından emin olun. Bekliyoruz. Yazıcımız kurulduktan sonra test çıktığımızı alacağız. Bu arada yazıcımızın ayarını göstereyim bilgisayardan. M100, evet. Yönete tıklıyorsunuz. Burada yazdırma tercihlerine giriyorsunuz. Burada açılan menüde şurada düz kağıt sabit kalıyor. Standardı yüksek yapıyoruz. Daha fazla seçenekten yüksek hızlı ayarı kaldırıyoruz. Aynı yansımasını işaretliyoruz. Ve tamam diyoruz. Şu an yazıcımız hazır. Şimdi bunun test çıktısını alacağım. Işık söndü. Evet. Burada yazıcımızı seçtiğimiz zaman evet. Şurada göreceğiniz gibi ayarlar sabit kalıyor. Aynı yansıması. Yazdır diyoruz. Kağıdı tek tek vermeyi unutmayın. Çıktı alırken de orta sehpayı çekin. Şimdi bakalım. Evet. Çıktığımız geliyor. Hatta şimdi bir tanesinde baskı yapacağım ben koluma. Videoda herkes görsün diye. Çıktığımız geldi gördüğünüz gibi. Yani gölgesine kadar çok güzel veriyor. Şimdi
şunu kesip deneyeceğim. Şimdi şablonumuzu kestim. Jelimiz. Işıktan dolayı mı? Bir de şuradan göstereyim. Yazıcımız hazır. Test çıktığımızı da aldık. Bazen ışıktan dolayı evet, yazıcımız hazır. Gördüğünüz gibi test çıktığımızı aldık. Bu kadar.